Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh haa. Tabi menyadi selamat betemu baru kitai ba genteran Sera Serinau enggau Belayong tu. Nyadi munyi ku aku madah ke kita menyadi terima kasih ngagai bala kita ke nyukung. Dua iti ensera dipansut ke aku tiap minggu. Lalu ensera Serinau tu endang segi nyelat ensera Danji Panggau Libau. Iya nya dipansut ke aku hari Satu, hari Tiga, hari Lima enggau hari Minggu. Tang ensera Danji Panggau Libau endang segi tiap lemai. Dipansutka aku menyadi. Nya alai ba ensera Serinau tu aku ngeleka kita ba tusun keterubah empelama iya nya ba senentang Serinau ke ngerak laki iya pagi nya. Nya alai menyadi lalu ngepunka tu au mina betangguh laban datu lagi aku deka nyambung ensera Danji Panggau Libau iya nya ensera Keling enggau Bunsu Mayas. Aa nama agi dah. Dani pagi nya tudah Serinau. Iya lalu bebela mega ba dapur din. Iya enda lalu ngerak laki iya laban laki iya tu tadi tejena amat daripada iya tinduk. Nya iya enda ngerak laki iya. Nya meh sepengudah ke bebela laban segi sikar laban segi puh amat ngereja utai segi nadai enggau orang bukai segi iya. Nya alai nadai mega bangat lama. Lalu tembu mega utai ke dikereja utai ke dadu ke iya tadi. Udah nya nyau iya. Ngelawa peninduk laban laki tu lalu enda nadai kebut-kebut ngangkat ke diri empu ti ngelama tu enda iya ngerak. Tinggal iya ke dapur laki sigi nemu nani ke diri empu. Tang ke sekali tu laki nadai dipeda iya bekau ka angkat bejaku semua nadai. Nya meh lebuh iya datai da peninduk, tetegu iya kaki laki nya tadi. Wai, dani wai angkat. Udah tembu utai da dapur, ari mega nyudah kerebak tawas tu. Dinga di manuk nyudah engkukuk. Pia ku tudah Serinau madah agi laki nya tadi. Tang laki nadai ga mega engkebut. Au. Nah dani wai. Dani. Dah tenya hari tu tawas amat hari tu iga deh enda dani enda dangkat ti ngelama tu nadai ku ngerak deh nya. Pia deh ku jaku. Peda nadai ga engkebut laki nya. Iya laki nya nadai ga nama perut nya dipeda mega perut lebah ka lebah ka besirat tinduh nyadi dipeda mega nya engkebut enseput mega dipeda iya. Nya meh digusak iya balat agi udu ke agi tubuh laki nya tadi. Ada digusak iya mega enda mega engkebut. Apu lapa deh wai. Dapat dik. Pia ku tudah Serinau ngerak tudah Belayung ke lalu enda angkat nadai mega nyaut. Nya meh ada digusak mega tubuh reta ka duduk kia menyadi nadai mega nya muka mata. Penyelai amat. Meda ke nya, nya tudah Serinau lalu ke dapur kin ke, ka ngambi ai. Ha? Ke kena ai muru mua laki kenu ku jaku. Nya mulai ke diri empu baru mega ngagai peninduk nya tadi. Ada puru iya mega mua laki ngambi ke angkat ngeleda. Tang mega enda ngeleda. Puu. Nadai tendang nyelai nya. Tubuh nya nadai ga nya chelap tekangkang baka orang bukai enda ga nya mati. Ko gamal ko agih iya. Laban nya enseput nya menyadi neh. Ke dipeda tudah Serinau. Nya iya alit amat ati berati ke nya. Meda ke nya nyunda liat iya. Ara gusak iya mega tubuh laki nya gusak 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 iya. Tang menda muka mata anang baka nya wai anang ngayah ka aku anang nundi aku. Pia ke tudah Serinau ti da agi idup buka mata anang nundi aku baka tu. Pia ke tudah Serinau. Tang melaki nadai daya menyadi. Nya. Nya utai ke nyadi. Meda tudah laki kena ulih angkat baka nya. Kudah duduk ke tadi digali ke baru. Enda puas ati tudah Serinau. Ambi mega ai baru menyadi tadi kena muru diatu ka kena ai manjah. Ngambi ke laki tekenyit pia ku jaku. Nya. Nya mah ada da panjah da tuang ke ba mua laki mega bekenya. Nadai mengkebut. Apo ai. Nama pemedih ditu? Pia ku tudah Serinau bejaku. Meda laki ke bekenya, endang sigi amat ukai ta ngumba diri laki ke beketu ti pia, pia deh ku jaku. Bisi utai ngayah. Bisi utai ngachau. Nya tudah Serinau lalu nyau iya mupuk. Nurun tangga tanju langkau seduai nya tadi laban kena jauh enda menyadi enggau rumah panjai orang seduai ba ujung rumah panjai duai ke belangkau. Rumah panjai nya semak aja. Ada belanda da tudah Serinau ti ngagai entua iya ke atas kin ka. Ngagai apai enggau indai tudah Belayung. Laban orang ke bedau turun. Pai mega orang mindah pia deh ku jaku. Nya meh lebuh ke datai din, dia iya meda entua ke laki enggau entua ke indu mega benung rerungguk dapur din. Benung ngintu diri empu pagi nya laban segi tai agi tubah pagi menyadi endang agi chelap. Laban menua ulu kelia segi besebun kayu endang segi agi tinggi ngayung semua menua. Ha. Nya meh. Meda tudah endu Serinau ke datai ti tumu pagi. Ndai nama endu, pia ku entua iya ke laki nanya. Peda iya mua tudah endu Serinau nyu puchat pepagi hari. Ndai lapa mua dih nyu puchat endu, jari nyu getar-getar. Pia ku entua ke indu mega malik ngagai tudah Serinau. Nya Serinau nyunda tepansut ke jaku diri empu menyadi nunjuk-nunjuk ke utai kelangkau ke baruh. Belayung belayung enda ulih angkat indai belayung enda ulih angkat. Nya lapa nya enda ulih angkat dah. Enda baruh din peda peda ke baruh kin. Enda nemu. Luput kini enda nemu. Tenda ai mati da agi ke nya enseput. Pia ke tudah Serinau madah ke dua-dua nya melaki bini. Ii. Iga ngenyelai nya endu. Iya agi enseput ke nya. Nadai ke nya mati ku dih dah ga agi enseput. Kada enda luput tinduk nya pia deh ku jaku. Nya meninga ke munyi nya. Nya dentua kedua iku tadi tak lalu berumban mega seduai iya. Nurun ke baruh kin ka ngagai langkau tudah Serinau enggau Belayung. Nadai pengelama menyadi lama agi tua ka bejaku laban utai segi diperumban ka. Nya lebuh seduai ke datai di langkau din, nya mapai enggau indai ngada ngerak Belayung. Ndai angkat dum dani dum kami duai apai enggau indai di datai tu. Pia deh ku jaku. Nadai mega ngeleda. No. Apo wai. Giga ke utai tu sakang tu kena ngubat belayung ti tinda gerak mati belayung tu. Pia deh ku indai iya madah ga apai nya metudah. Huh. Nyu enda nemu tunga. Sida tiga ke begau ke belayung. No. Nyadi tudah Serinau. Nyu enda nemu nama utai ke dikereja. Laban mayuh amat runding. Ti sema laki amat mati munyi ku jaku ke demalam. Dikelanjur ke hantu munyi ku beli nya. Nih, nya utai ke dikira. Nya madah lu belanda baru mega apai belayung teri mulai ke terimpu ke atas. Teka ngiga sakang ubat sapa ke bisi sida serumah pia deh ku jaku nya menyu iya nyu tesau pagi nya. Tama bilik siti madah ke belayung luput. Pia ku jaku sapa kita bisi ubat. Sapa kita bisi utai kena ke sakang iya kena ngubat pia ku jaku. Datai ba bilik ipar iya empu mega madi indai belayung. Ndai aki manang desetak daripada padah ka enggau padah ke ipar pia ku jaku. Tau. Lagi ku madah tang aku ngiga dulu. Panjai amat rumah kitai tu niti rumah tu dulu sapa bisi penawar. Sapa mega bisi sakang semua utai tu pia ku jaku. Er tama bilik siti tama bilik siti tudah apai belayung tadi seraya ke bepadah ke orang nya mah semua orang nyu begau. Er da begau mega orang menyadi sekeda nya tadi enda jugau lalu nurun ke tanah mega napat ke langkau tudah belayung enggau serinau meh nya. No. Datai dia nadai meh nya temu sama bela ka ngerak nadai alah gerak-gerak nya. Anang ka angkat. Engkebut ke enda tudah belayung. Bebendar sida menyadi ni ke puchau, ni ke sepu, ni ke duntus. Nadai meh nya alah. Pia ku jaku. Wah nyu panjai mega rumah kertiti tudah apai Belayung tadi nyu ngapus ke rumah nya baru datai ba bilik sida Aki Manang. Nya mah Manang nya ke sebut sida Manang Menarat laban Manang nya endang segi tai Menarat ke nulung iya. Nya alai nya baka nya menyadi lebuh maya iya ke bangun suba segi dipeda bekau kaki Menarat. Nama agi dah. Ngara datai Manang Menarat nurun ke baruh kin. Kenu ku jerita. Apo. Din kitai belian ke iya. Aku ngabas lagi. Ngerumah din enggai nyadi ba langkau tu. Ujar runtuh langkau tu gasak kitai mayuh kitu ka. Pia ku jaku nya meh sida ngasai ke langkau nya menyadi. Amat enti teguyat gasak ke bala mensia ke ka meda nama berita nama tuku utai ke nyadi. Datai siku betanya, datai siku betanya, ai lapa endu nama utai ke nyadi. Tudah Serinau nang nadai nyaut. Depeda sida Serinau ngelabuh kai mata mega. Naka penyinu tudah Serinau. Entua iya ke indu mega baka nya. Ha? Madi belayung ke siku ke indu mega ba tisi iya. Nang segi nyabak mega. Meda belayung kena tedani enda ngangkat ke diri empu. Seput ke dipeda kedap mega agi bisi. Nyelai amat utai nya. Ninga ke baka nya, dia da orang lalu ngaga juli. Ada terbintar ke sida ari bis ba kayu dua iti. Nya baru orang ngemai ke atas kin ke. Ke rumah panjai kin, amat nyu baka ngemai orang sakit nya mah. Ngemai tudah belayung ke gali ke ba utai nya tadi. Ha? Nadai chara bukai ngemai pia, ku jaku. Dema enggai nyadi, enda enggai nyadi bepegai. Nya meh semudah ke datai di rumah panjai. Semua orang mega begau. Ngelawa ruai sida Apai Belayung nya ke dia. Eh, nama nya dunggal. Iga tudah Belayung tu beketu. Bisi pemedis iya kemari endu. Pia deh ku sida nanya tudah Serinau. Nadai entu batang medis daya, nadai entu batang medis ibu. Tang maya telalu nya meh pagi tu enda ulih dani. Gerak aku enda galah gerak aku. Aku nyu nadai daya tu meda iya ke bekenya. Pia ku tudah Serinau nyu sesirut tudah laban ngenang laki diri empu. Nya meh udah nya seraya ke nganti manang menarat ke datai ke ngabas pengat tudah Belayung nya tadi nya bala orang bukai ke tau puchau ke tau mega nama nya tadi ngereja ngereja ke utai nguntung nguntus utai pia da ku jaku nya semua betugung dia magang. Semua sakang ubat depuru duntus kenang nadai ambi ai mega asuh irup tudah Belayung nya empau Belayung nya ulih ngirup. Nadai nyalah dirup iya menyadi. Anang ka ngirup nya. Nadai nya ulih. Anang mayuh ngiri ai pia da ku jaku enggai ke sedekan enggai ke lekat ba rekung mati. Pia ku sekeda madah sigi amat. Nya meseraya sida ke nganti manang. Nya tudah. Apai Belayung amat nyunda jenuh iya. Duduk enggai nyadi bediri mega enggai nyadi. Laban ngasai ke utai ke baka nya. Ka ngumbai nya luput enda galah gerak-gerak. Ka ngumbai mati agi ke nya enseput kedap mega agi bejalai. Pia deh ku jaku. Nya meh penatai tudah Manang Menarat ngelawa tugung bala sida nya dia. Nama deh, nadai betanti-anti nya menyadi. Nadai ngira ke pagi ke lemai tengah hari pama utai ke tenyu ngumbuk seput ngumbuk nyawa ke bekenya. Lebuh dia ke datai dia tadi, nya mih ada lalu berengkah. Tudah manang menarat tu ke ngibun tudah belayung ke gali ba tetengah ruai. Orang bukai lalu merati ke pengawa tudah manang menarat. Nya mih iya telalu bebungkur. Ngena kumbu iya empu ke selalu kena iya belian. No. Lama menyadi. Tudah ke nyudagu-dagu belian iya kita kala meda orang belian. Nangkap semengat segi bekenya iya. Ha? Nya udah nya nadai nyu pengelama ke nganti ada buka mega puak nya kenu ku jerita. Nya meh tudah Manang Menarat amat tenyu ngilik kepala. Apu nama daki? Pia ku tanya sekeda iya. Ah, tang nadai dipeda utai tu chau. Tang ai nyadi dipeda. Eh, agi baru aki, uji ke baru. Pia ku sekeda ga enggai nyadi nya nadai dipeda. Ni tau nadai dipeda pemedis tu. Utai ngachau. Nang sigi utai ngirau ketu-ketu. Enda kala kitai mensia baka tu. Pia deh ku jaku sekeda. Nya madah lema nama kediri empu baru mega manang narat menyadi. Kasih tudah manang nya. Lama mega iya besagam ke utai. Kitai enda nemu menyadi laban aku ke keletak lama enda aku denda meda pengawa bemanang tu. Ba kitai sigi ukai orang manang. Ndai kitai nemu. Ndi baka aku bakih aku baka ndi sama enda nemu tua. Oh dan enti sida mega manang menarat nya ke madai madah ke berita madah ke nama-nama nya tadi. Ambi ke muka pua ke kena iya ke tanya nya tadi deh belungun nya. Nya madah kerebak kia mega baru. Apo. Raya utai tu. Udu utai tu. Pia ku jaku. Lama manang enda memunyi madah ku utai nya udu menyadi nyu peluh tusur. Tu deh manang menarat. Muka lamun diri empu ari pua nya tadi. Naya nama utai ke udu daki padah ke aki, kami ka nemu utai ke nyadi. Pia ku sekeda menyadi. Enggai betangguh ka nemu nama utai ke nyadi. Enti enda alah, ambi ngiga manang bukai. Enggau di belian ke nyaki nadai nya ulih delak ke pia aja ti enda alah di. Nya tudah menarang manang menarat lalu madah. Nya malai ku ke nyebut munyi nya chuk. Laban enda nentu alah aku kediri. Dah terebai depeda aku ku agih gaya semengat tudah belayung tua. Nadai bejalai ba tanah agi semengat iya dipeda aku. Pia ku tudah manang menarat. Enti iya agi ba tanah uchu, agi nyamai ku nelai semengat iya. Tang tu kaki belayung nadai da tanah agi. Tan tapung dipeda aku belayung. Apo. Nyelai amat nya naki. Au nyelai uchu. Enda kala aku meda beketu. Tu keterubah iya meh aku meda utai ke bekenya. Enda tau nyengala daripada aku. Tudah belayung tan tapung. Baka nuju siti menua daripada aku. Tang aku enda ngelala menua nya. Eii angai nyadi dengebap diri empu baru aki. Ga deh enda ngelala menua nya. Kami ke biak tu, kai kami tu meda enggau di dalam puak dia dah. Ti ulih aku ka enggau di dalam puak. Pia aku sekeda nya. Nyampau ulih menua meniga iku dalam puak manang. Kenadai kitai ulih meda manang aja ulih meda ukai nya bisi signboard baka ba jalai kitai da pasar menyadi. Ti bisi signboard nemu meh kitai jalai ke Kuching, jalai ke Sibu. Ha temu kitai. Datai ba endur siti madah ka Simpang Sri Aman ku iya. Tang enti bala ba manang ke belian. Ni nya bisi madah ke baka nya. Hei parai kitai. Iya enda main uchu ukai kena kitai ketawa kena kitai ketundi tu sigi amat jaku aku. Enda amat mah aki. Ti diulih nemu endur nya nadai salah da padah ka. Ti dina alah kediri empu ula ke orang bukai enggau deh aki giga ambi kitai ngiga manang. Pia deh ku jaku. Nya meninga nya munyi nya. Nya tudah manang menarat madah kediri empu segi enda alah. Aaa Uchu, pia ku tudah manang menarat madah agi Serinau. Enda entu alah aku tu Uchu. Enti enti ka nguji baru, kangau kaki manang seberai rumah kitai. Ambi kedua iku enggau aku mega. Berati ke utai nya enda alah aku. Engka iya nemu ari aku. Engka iya nemu ngibun ke utai ke delangit. Laban enggai aku, pamai utai di pantai, utai di tanah. Ulih aku iya uchu tang tu bangat entapung. Nya ke aku kenda ulih. Enda mega iya tak tinggi endar, enda mega iya tak di tanah nya ke pemedis. Nadai endur aku nelai pending iya. Pia deh ku jaku. Oh. Enti munyi nya ake ami kami bepadah ke ke seberai kin ka. Pia ku jaku ukai nama menyadi laban bisi siku mega manang. Kenang selalu mega dikena sida iya di seberai rumah. Nya ngagai kitai ke bebiak tu menyadi ke bendar iya manang tu baka lutur mega. Endang segi bisi sida iya empu chara sida iya empu. Bisi baka dutur baka dutur ngelei. Aa iya endang segi pandai ba ngeli aja iya. Ba utai bukai enda pandai. Baka ti dutur ba nama nya ba begian ke ngubat pending kitai baka nya mega ba sida manang tu baka nya mega. Enda semua enda tak lalu pupu rata enda. Bisi pengelebih bisi pengurang sida iya. Nya meninga munyi nya dia dek Serinau lalu madah agai entua iya. Sapa asuh kitai bepadah apai? Pia dek jaku. Eii. Nya wat nya nah. Asuh bepadah ke seberai kin. Pia ke tudah apai Belayung. Nunjuk ke tudah Usin ke benung rungguk-rungguk meratika pengawa orang. Nah alai uchu, alai wat. Bepadah ngagai aki manang ke seberai kin ka. Ngulih ke di regas, ngulih ke di mega laju belanda seberai ke anang ngarap ke orang ke tuai. Pia ke tudah sida nya dia. Laban sida berati ke usin ke benung rungguk-rungguk tisi orang ke benung melian. Nya mah mata panas mega nyemajak tampak nerang ke rumah panjai sida nya menyadi laban utai ke nyadi endang segi tumu pagi. Ninga nya munyi nya, nya mah tudah usin lalu berumban. Ada nyau mega tudah usin nadai betangguh. Iya sekira deka ngelawa maki manang ke seberai din. Nangi ke orang nya udah turun. Laban maya nya anang seritai. Benung pengawa bukai taja bumai sida bisi agi orang agi ngetau menyadi. Sigi agi bisi orang ngetau maya nya. Laban enggi Serinau enggau enggi Belayong tadi umai seduai anang serita ungkup seduai iya mega. Nya alai tumu duai tembu ngetau. Tang orang bukai agi beduruk agi mayuh agi ngetau. Nya ke ngasuh tudah Usin tu lalu berumban. Ada belanda tudah Usin datai di pangkalan. Di baruh pangkalan perau sida mega lalu dibuka likang tanchang tali perau nya. Iya da lalu ke seberai. Nya alai pejalai ke bedarat ke seberai umbah iya penyauh menyadi. Mau ka setengah jam kenu ku jerita. Penyauh pejalai tudah Usin. Nya meh lebuh tudah Usin ke betemu tetemu ke genting siti. Jarang Usin bedarat nengah nya. Dia da tudah Usin asai ke dititih kura ari belakang. Meh nya menyadi. Nya. Nya tudah Usin lalu malik. Dep peda iya nadai mega orang udah nya. Nya memang nyeregu bulu tudah Usin asai ke titih orang ari belakang taja nya siang hari. Ada bejalai baru mega tudah Usin. Nang tedinga iya serap kaki orang menyadi. Nya baru iya malik mega ke belakang baru nya baru iya tepeda ke. Tepeda ke tubuh orang ke baka belayung. Nya, nya utai ke nyadi. Nya, nyadi nya belayung. Udah angkat deh, udah gerai deh. Pia ku tudah Usin. Laban iya meda orang nya tadi tak baka belayung ama-ama amat. Enda ga nyaut. Bejalai sekali singkang tudah Usin tadi sekali singkang mega belayung nitihka iya. Utai tenang nya nyelai nya. Nya meh kenu ku jerita. Meda belayung ke nadai nyaut iya nya Usin lalu nanya iya baru. Enda Usin dah gerai dia meh ku enda ngangau kaki manang. Enti nya dek. Pia ku tudah Usin anang ngayahka aku. Tang nyengala nya tubuh adi ke dipeda aku. Pia ku tudah Usin. Nanya tudah Belayung. Nyadi mua tudah Belayung kemaya nya dipeda iya puchat. No. Nyu baka gamal tubuh orang ke udah mati dipeda iya tubuh Belayung. Nya meh sepengudah nya. Enda Belayung duduk dulu tuah. Engka dikena dapat bejaku engka ke dikudah lelak. Ka ditu sakit pia ku jaku. Meda tudah Usin duduk. Duduk ga nya peda iya. Tang lalu enda bejaku. Huh? Nya meh tudah Usin lalu duduk nyemak ke diri empu ngagai Belayung. Dah nya ditempap tudah Usin belakang nya tadi kenu ku cherita. Udah ke tempap tudah Belayung, eh tudah Usin, nya meh lalu musin. Mua tudah Belayung ngelawa mua tudah Usin. Dia da Belayung lalu bejaku munyi tu ngagai Usin menyadi. Igat Usin, ka kini di Igat. Nama di depeda aku bejalai kediri empu kitu? Nama batang pejalai di? Pia da ku tudah Belayung da dinga iya nanya iya. Apo. Nyelai enda tudah Belayung tu pia ku ati Usin. Tak nanya ka pejalai aku. Nya meh Usin lalu nyaut iya mega sekumang ka duduk nya tadi menyadi Musin ngagai tudah Belayung. Ee, pejalai aku tu asuh orang ngambi manang asuh belian ke di rumah panjai kitai din. Meda di kena lalu angkat sepagi-pagi tundang leda. Nya alai ku ke ngasuh, nya alai ku ke dasuh orang ngangau ke manang ngambi belian ke di. Nya, nya alai ku ke bejalai ke diri empu ku beketu. Nadai meh aku nemu di udah gerai udah angkat. Ti aku nemu di udah angkat udah gerai. Nadai ku ka bejalai ke diri empu kai enda jauh agai rumah orang ke seberai kitu. Pia ku tudah Usin nyaut tudah Belayung. Nya didinga bejaku bala baru mega tudah Belayung. Usin, lama aku ke udah angkat. Ari tengah malam nemalam aku ke mindah, aku ke bejalai. Nama utai ke kirau kita? Tu aku mindah aku bejalai tu jauh pejalai aku. Padah ke ngagai bala bini bala apai indai aku. Pejalai aku ngagai menua ke disebut orang Batang Mandai. Din bisi bukit. Ka ke bukit kin ka ku ka ngambi utai. Da suah ra ke bukit kin. Kenu ku orang manah nya alai aku angkat temalam. Nya nya pejalai aku. Enda ibuh da pelian ka aku. Gerai aku tu aku meh tu. Nadai ibuh da pelian ka. Sigi ta aku ka angkat malam. Dini meh aku tu mati. Nadai ibuh ngambi manang. Pia ku tudah Belayung bejaku enggau enggau tudah Usin. Alit amat ati Usin beratika nya. Iya tubuh Belayung tadi din di rumah panjai din gali garing garing-garing. Tang tubuh ke siku tu madah ke diri empu demalam mega angkat. Puh adai tenang nyelai nya. Nya Belayung ukai Usin lalu bejaku enggau iya. Enda iya tubuh sapa ke ba rumah din dah. Enti ti udah angkat demalam. Pia ku tudah Usin nanya tudah Belayung. Nya meh pengelama tudah Usin ke bejaku enggau Belayung menyadi. Peda iya pas agi. Da iya nyu lama agi tudah Belayung nyu nadai da peda iya. Ujung-ujung nya tadi menyadi. Ha? Nadai nyaut agi. Nadai dipeda iya agi. Tudah Belayung. Nya meh pegai-pegai utai nya ke dia menyadi lebuh Belayung ke segi tadi duduk duduk enggau iya tadi rerungguk. Tang nya nadai utai dipeda iya agi. Nya baru ngasai kepala amat nyu mesai sintung. Maya nya nyeregu bulu tudah Usin. Ada bela enda tudah Usin menyadi. Enggau naka penegar-negar tulang. Dia iya lalu mulai ke diri empu baru ke rumah panjai. Enda nyadi iya ngagai rumah panjai siti ke ngambi manang nya kin nyadi. Laban iya ke udah tetemu ke utai ke baka nya. Ha. Tang nadai ngena perau agi iya merau ke seberai ke tada nya merai iya menyadi laban iya ke takut nangi ke utai ke baka nya. Datai di rumah panjai, ari tiki tangga iya lalu tama ke bilik lalu belungun. Nya meh semua orang ba rumah panjai tekenyit. Apo Usin? Bisi orang ke giga deh. Udah deh madah ke manang. Enda mega tudah Usin tu nyaut. Agi belungun nyadi nyu getar tudah Usin dipeda sida iya. Nya meh orang bukai tu lalu begau ngelawa bilik sida Usin. Nyelai endar anak ku dia aya. Nyu belungun usin nya mulai ke teri empu nadai ka nyaun aku pia ku indai iya bedawa ngagai orang bukai. Nya meh orang lalu ngesah ngelawa tudah Usin. Usin, nama utai ke nyadi deh Igat? Madah ngagai kami. Pia deh ku sekeda nya madah. Ninga deh orang ke nyu nanya iya nya baru Usin muka. Tenyai tepua ke ngemungkur iya menyadi peda sida nyu puchat kelat. Tudah Usin. Ha? Peluh tusur tudah Usin mega dipeda sida iya. Ha? Nyu ranga-rangap tudah Usin merening ngagai bala orang ke ka nemu ka nemu tuku semua pejalai utai. Da nya baru Usin ditanya sida baru. Ndai nyadi di madah ke manang. Ni manang nadai da. Da da belayung ruai din di madah ke manang. Nyu lalu enda angkat enda ngeleda nya. Pia tu ku jaku sida iya. Nya baru sin nyadi. Bepelubah iya bejaku. Meda jaku ke nyuruh rapas pekenya dambi indai iya ai. Ada lalu dasung ngirup ai. Nya baru sin nusi nusi semua utai ngagai bala sida serumah. Aku aku bisi meda belayung. Aku betemu enggau belayung ba tengah jalai. Iya madah ke diri empu angkat tengah malam enda malam. Anang tusah ati ku iya. Enda iya mati. Aku betemu enggau belayung din din ba genting ke din. Iya madah ke diri empu ngelawa bukit Bukit Mandai. Ku enda nemu nama Bukit Mandai. Kenya jaku iya. Pia ku tudah Usin madah ke orang bukai nya belungun baru tudah Usin. Enda peduli ku orang bukai ke betanya agi. Nya meninga ke munyi nya, nya baru orang madah ngagai Manang Menarat. Tudah Usin tu tadi bisi betemu enggau Belayong. Nya baru Manang Menarat madah. Nya meh semengat Belayong. Ke diatu benung bejalai ngelawa menua Sebayan. Enti enda diperumban ke, enti enda digiga orang ke patut, Belayong segi parai. Pia deh bejaku aki tuai nya ba menyadi muzik kitai dah datai. Enggau nya mupuk dulu aku ninggal kitai ba genteran. Ensera Serinau enggau Belayong tu manah ensera tu menyadi ila kita ninga tu baru-baru pun iya tu udah manah beketu. Ba mupuk dulu aku terima kasih.